Ытти хыпар. Ҫак уйӑх варриччен Чӑваш Енре тыр-пула пухса пӗтерсе кӗрхисене акса хӑварма ӗлкӗрмелле. Хальлӗхе хуҫалӑхсем тӗш-тыррӑн 80 ытла процентне тирпейленӗ. Ҫанталӑк тинех ҫӗр ӗҫченӗ майлӑ пулнине шута илсе кашни уяр кунпа усӑ курмалла. Ҫӗрулми кӑларасси тата ытти культурӑсене пухса кӗртесси те кая юлмалла мар. Уй-хир ӗҫӗсем мӗнле пынине республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Комсомольски тата Елчӗк районӗсене ҫитсе пахаларӗ. Ку тырра пухса кӗртмелли юлашки лаптӑк. Каҫал тӑрӑхӗнчи «Урожай» колхоз ҫакӑнпа уйри мӗнпур тыр-пула тирпейлесе пӗтерет. Хуҫалӑхра пӗтӗмӗшле 1500 гектар ҫинче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсем акса ҫитӗнтернӗ. Тухӑҫ савӑнтарать, гектартан 28 центнер ытла. Кӗрхисем шӑтманнипе ҫуркунне тепӗр хут акма тивнӗ тӗш тырӑ кӑҫал уйрӑмах ӑнса пулнине палӑртать 35 ҫул «Урожай» хуҫалӑха ертсе пыракан Алексей Ершов. 40 пин, примерно ҫак хиртен пин машина колхоз кӗлетсене кӗрет. А эс унпа шутланнӑ. Да. 40 пин. Тем яланах валовый цифра шутлама. Нихҫан ман гектар вӑл только суя цифра вӑл. Хальлӗхе хуҫалӑхра 4000 тонна ытла тӗш тырӑ пухнӑ. Ҫӗнӗ тухӑҫӑн чӗрӗк пайне ял ҫыннисене уйӑрса панӑ. Районӗпе илес пулсан кунти хуҫалӑхсем тӗш тырӑ пухса кӗртессипе республикӑра малтисен йышӗнче. 2600 гектар юлнӑ тата пуҫтарма. Вот виҫ-тӑват кун хушшинче пуҫтарса пӗтермелли план лартнӑ хамӑра. Районпа 28 центнер гектартан тухса пырать пока. «Урожай» колхозра халӗ кӗрхисене акаҫҫӗ. Палӑртнине 20% пурнӑҫланӑ, тепӗр 300 гектар ҫӗр хатӗрленӗ. Ҫывӑх кунсенче ӗҫе вӗҫлемелле. Выльӑх апачӗ янтӑлассипе те «Урожай» тӗслӗх вырӑнӗнче. Сӗт сӑвӑмне ӳстерме хуҫалӑх хирӗсенче 100 гектар куккурус ҫитӗнет. Алексей Ершов совет саманинче анлӑ сарӑлнӑ культурӑна халӗ хакласа ҫитерейменнине каларӗ. Кукурузӑн хакӗ ҫавӑнта ун. Если эсир пӑхатӑр пулсан, ҫӳллӗшӗ ҫинче кӑна мар, а початкисем пурри ҫинче. Вот початкӑсем пур пулсан, вӑл тӗлӗнмелле паха апат пулать унтан. Елчӗк районӗнче республика Пуҫлӑхӗ ҫӗрулми хирӗсене ҫитсе килчӗ. Слава картофелю агрофирма кунта 80 сотӑй ҫинче вӑрлӑх туса илмелли теплицӑсем вырнаҫтарнӑ. Вӗсенче маларах лаборатори пробиркисенче аталантарнӑ ҫӗнӗ сортсене ҫитӗнтернӗ. Кунта иккӗмӗш ҫӑкӑр вӑрлӑхӗн пахалӑхне, чире епле хирӗҫ тӑнине, тухӑҫлӑхне тата ытти енӗсене тӗпчессипе ӗҫлеҫҫӗ. Чи лайӑххисем кӑна лартма юрӑхлӑ. Унччен агрофирмӑра нумай укҫа тӳлесе урӑх ҫӗршывсенчен вӑрлӑх туяннӑ. Халӗ ку енчен самай перекетлӗ тухать. Хуҫалӑхра 60 теплицӑран 300 пин ҫӗрулми туса илессе шанаҫҫӗ. Вӑрлӑх пахалӑхлӑ ҫитӗнтӗр тесе ӳсен-тӑрана кирлӗ таран ӑшӑтнӑ шывпа шӑвараҫҫӗ. Агрофирма вӑрлӑх ҫитӗнтерекенсен федераци программине лекме пултарнӑ. Грант шучӗпе ҫӗрулми кӑларса пуҫтаракан хальхи йышши комбайн туяннӑ. Предприятире иккӗмӗш ҫӑкӑра мӗнпур лаптӑкӑн ҫурринчен пухса кӗртнӗ ӗнтӗ, ҫӗрле те хире тухма тивет. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов палӑртнӑ тӑрӑх, ҫанталӑка пӑхмасӑр Чӑваш Енре кӑҫал тыр-пул та, ҫӗрулми те пӗлтӗрхинчен ытларах пулнӑ. Пӗтӗм хуҫалӑх вӑхӑтра тухаймарӗҫ ӗҫлеме. Пирӗн ултҫӗр комбайнран икҫӗр комбайн кӑна ӗҫлетчӗ тӗрлӗ районсенче, ҫумӑр ҫуман районсенче. Паянхи кун хирте 574 комбайн ӗҫлет. 269 пин гектар ҫинчен пуҫтарас пулсан, паянхи кун 80 процент ытла пуҫтарса кӗртнӗ. Вӑтам урожайность тепӗрне паянхи куна 27 центнер яхӑн, ку пӗлтӗрхирен почти 3 центнер ытларах. Ҫавӑнпа пирӗн тӗп тӗллев ӗнтӗ вӑл 640 пин тоннӑран кая мар кӑҫал тӗш тырӑ пуҫтарса илесси. Ҫавӑн пекех ҫӗрулми пирки калас пулсан, 170 пин тонна ял хуҫалӑх предприятийӗсенче пуҫтарса илмелле, хакӗ пулмасан та акнӑ-палӑнӑ пуҫтарса илмелле паянхи кун. Урожайность пӗлтӗрхипе танлаштарсан ҫӗрулмин 40 центнера яхӑн ытларах кӑҫал чӑнах та турӑ панӑ пире ҫак культурӑна. Хуҫалӑхсенче ӗҫе кал-кал йӗркеленине кура хирти тухӑҫа пухса кӗртесси вӑраха каймалла мар. Тепӗр эрне икӗ эрнерен уйсем пушанса юласса шанаҫҫӗ яваплӑ ведомствӑра. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Вадим Владимиров.